Kvöldverð eftir og við velkomin á Fjóla Leir. Hefst þetta kvenna þetta tímabilið í kvöldverð eftir Fjölnir og SR. Í liðinu nr. 7 Alexandra Hallesdóttir, nr. 9 Brynhildur Hermannsdóttir, nr. 10 Arna Friðjónsdóttir, nr. 17 Kristína Þorvaldsdóttir, nr. 19 Bríet Friðjónsdóttir, nr. 24 Áslaug Helgadóttir, nr. 27 Karítas Ágústsdóttir, nr. 29 Thelma Matthíasdóttir, nr. 30 Andrea Bachmann, nr. 32 Lísa Ólafsdóttir, nr. 44 Friðrik Magnúsdóttir, nr. 52 Dagný Teitsdóttir, nr. 77 Kristín Ólafsdóttir og nr. 93 Afríð Ólafsdóttir. Þá var það heimakonur nr. 1 Lamani Rasíčák, nr. 3 María Kristjánsdóttir, nr. 4 Teresa Snorradóttir, nr. 5 Sigrún Agatha Árnadóttir, nr. 6 Natalia López Peralta, nr. 7 Tóri Gísladóttir, nr. 8 Greta Jósteinsdóttir, nr. 9 Kristi Ingvardóttir, nr. 12 Abba Kjartansdóttir, nr. 13 Laura Ann Murphy, nr. 15 Stefania Elisabethardóttir, nr. 17 Kolbrún Garðarsdóttir, nr. 19 Eva Hlynsdóttir, nr. 21 Elísa Sigfinnsdóttir, nr. 25 Emil Bartó, nr. 31 Emilía Steinarsdóttir, nr. 55 Guðrún Hríðarsdóttir, nr. 72 Holly Stevens, nr. 97 Unnur Helgadóttir. Heimakonur í Fjölni eru eins og glöggir áhorfendur sjá með breytt teip á sínum kylfum í kvöld. Í tilefni málstaðsins 1. október og breyttu klukkunar gefum því gott klapp og þökkum Bjarnar Þóri Þorvaldsdóttur og Bjarnar Þóri fyrir styrkinn.
Ellsberg Bundesliga. Viernes Früh, noch immer so sind. Viernes Nagata Obradoki.
Róðar Gunnur, nummer 9, Kristín Rúnadóttir.
Bundespennaar skorar leikmaður nummer 3, Arja Kristjánsdóttir. Fórsendingin frá leikmaður nummer 9, Kristínu Ingadóttur.
Andaman Gönüllü'nde
はい、よろしくお願いします。